Pernah gak sih kamu kepikiran betapa ribetnya ngasih tanggal kedaluarsa pakai cara manual? Nah, dengan metode manual kita bisa banget bikin kesalahan. Bayangin aja salah tulis satu angka, bisa berabe urusannya. Kalau pakai mesin coding expired date dari Grasler, semua jadi lebih mudah dan cepat. Gak cuma hemat waktu, tapi juga ngirit biaya produksi. Mesin expired date dari Grasler ini bisa ngeprint ribuan produk per jam dengan akurasi tinggi. Jadi nggak ada lagi tuh ceritanya salah cetak. Hasilnya produk jadi lebih cepat sampai ke tangan konsumen. Yuk tinggalin cara lama dan beralih ke mesin coding expired date dari Grasler.